Ngibingelele ngiphele nginamkelana kubathandi bomculo maskandi kule channel ke enilethela indaba zamaskandi efika ngaso ke isikhathi ehamba phambili njengamanje ukuthi ke igcwamelisha njengoba belenze ke umcimbi lapha na ke ngakubo ke emdletsheni lizobungaza ke ingoma iParis njengoba ke ishaye ke amamiliyoni ke amangaka lapha na ke ku YouTube futhi ke kuyingoma ke ethandwe ke izwe lonke libe selikhuluma ke lapha na ke kuona ke umcimbi lapha na ke estage lathi ke liyamxolisela ngempela ke ukhuzani ngalesi senzo ke asenzile sathi ke futhi balandeli bomculo maskandi nithatha phike lokhu enikwenza ukuba ke nijikjele ke abaculi ke bamaskandi noma ke nijikjele ke i-stage lathi ke ngixoleleni ke yena ke ukhuzani ke umfo waPongase ngalokhu ke akwenzile awuye lapha na ke ezazi comment section ke mbukele sizwe uvo lwakho nawe bezinga ke ebengulethela zona namhlanje siyabonga umkhuba omubi engubona wenzeke eNingizimu Afrika ngiyangizwa ngithi ngaphambi kokuba ngikhuze ngizoqala ngixolisele omunye wabafowethu okhona la kumaskandi ohlukanisa iminyaka ukhuzani ngiyaxolisela kumina abafowethu lezo angixoleli kanti ngizinto ezimbilile ngibize bani ngoba mina ngifiziye into ngixolela naba lo ngizwe nje okay ke kulungile ngoba nimxoleli futhi ngicabanga ukuthi ke uyena ofanele axolise kini enzeni axolise kuphi emdletsheni axolise kuphi ngokuthi wenzeni hayi cha bafowethu niyangazi ukuthi ngumuntu esisoka angithiwanga kakhulu iwawawo bengimxolisela naye futhi ngiyafisa ukuthi axolise kweNingizimu Afrika yonke ngoba yonke isemdletsheni awubheka abantu bangakanani nazi imoto engena niyayibona usangena ezinye ngithi niyabona ngicela nimxolele bafowethu angazi ukuthi woneni kini kodwa ngicela nimxolele noma ngabe wenzeni okay ebese bafowethu ngikhuza umkhubo omubi engubone wenziwa niwenza bafowethu ngiyazi ukuthi inhliziyo ayiphakela kodwa lo mkhuba lona wekani wokuthimisela imbowode nifuna ukunemba istage ngicela bafowethu unqamuke niyezwa njengoba ngingumholi mina ngipublic figure into engiyikhulumayo abantu bayayenza into engiyithandayo abantu bayayithanda into engayifuna abantu banjani into engayifuna abantu banjani ngapha into engayithandi mina abantu banjani ngiyacela ke bafowethu ukuthi sihloniphe lapha na enaniphosa khona amakani kwaukhona abahlonishwa babuntulo babungwezi okuyibona abasiqashayo ngoba ngibona sivusa umuzi wobaba nje ngicela ukuthi inhlonipho phambili bafowethu niyezwa ngicela lapha niphathe kahle nakweminye imicimbi manisuka la emdletsheni bengizonikhuza ngithi ngicela nimxolele ebese bafowethu naye futhi kumele axolise kini akukho ukumele kwenzeke ngoba asikaze sicabane napho futhi abakhona asikaze sicabane futhi asilingani ke nje nangamandla lokhu okwenzeke namhlanje kuyakhombisa abaholi bamabala ngicabanga ukuthi laba abasiqashayo akaze ngicela uxhaso kubona asixhasiwe ngoba ngibona kunjena nje